Wagi d Transworld Radio Monte Carlo i ken-isiwlen s taqbaylit ɣef onde moyenne 205 mètres. Laslama-nwen irkul anda tellam iḍ-agi. Ccher-agi lexrif d lweqt mi teṭṭuqet lfakya. Ɣef wayagi, nettxemmim seg wass n tlata ɣer wass n tlata ɣef lfakya n lɛali i d-ittqellib Ṛebbi deg wul n lmumen n tidet. 15 n yum ayagi, nemmekta-d acḥal i yettaf lefṛaḥ bab tibḥirt deg leǧnan-is lweqt-agi uẓɣal. Deg-s ad yaf asmuḍi d tili, lakked lfakya n lɛali ara yesferḥen ul-is. Ṛebbi ittqellib leḥwayeǧ-agi deg wulawen n lmumnin iteddun di lemɛacra yid-s, lameɛna ur neɛdil ara akk. Arrac imecṭuḥen ttɣennin imeslayen-agi ɣef wayen yeɛnan wul n bunadem. Wul-iw izmer ad yili am lejnan n lɛali, ijujgen s yixemmimen d imeslayen n lxir, i d-ittarran deg tikli-inu ala lfakya n lɛali. Neɣ izmer ad yili d amkan yeččuren s leḥcic arẓagan, igmen i d-ittuɣalen d ṭṭmeɛ d tismin, yir lehdur d lecɣal icemten. A Ṛebbi, err ul-iw d lejnan lɛali, i keččini ad tfelḥeḍ deg wul-iw, iwakken ara rreɣ kan lfakya lɛali. Neẓra ddurt iɛeddan akken iguza n tjennant ur zmiren ara ad rrent lfakya s yiman-nsent. Akkenni ula d nekkni ur nezmir ara ad nexdem lḥeqq ḥaca ma nettaṭṭaf deg win izemren. Awal Ṛebbi iqqar-aɣ-d: "Zedɣet deg-i, nekkini deg-wen, am tara ur tezmir ara ad taru lfakya s yiman-is, ma ur tettaṭṭaf ara deg tefrent. Akkagi ula d nekkni, ula d kenwi, ur tezmirem ara ḥaca ma tzedɣem deg-i." Acu d lmeɛna n win izedɣen deg Sidna Ɛisa? Lmeɛna-s d win itteklen fell-as, win yumnen yemmut ad s-ikkes ddnub-is. Imiren Sidna Ɛisa ad izdeɣ deg-s, s tazmert-is lmumen-nni ad yerr lfakya lḥeqq. Tura ilaq ad nessuter iman-nneɣ, acu ɣef bab tibḥirt isegmay ṭṭjur i d-ittarran lfakya? Ɛni mačči ɛla xaṭer yebɣa ad yejmeɛ di lweqt-is lfakya ara inefɛen i wat uxxam-is? Tiẓurin ad tent-yerr d zzbib, tibexsisin ad tent-yesɣer deg yiṭij, ad uɣalent d ineɣman, nneɛma ad tt-yejmeɛ lweqt tamegra, ad yerr leḥwayeǧ-agi akk imiren deg uxxam-is. Lameɛna, lfakya ur teɛdil ara merra. Ruḥet ɣer lexla ad tjemɛem tibexsisin, ad tezmem tid iwwan mliḥ, tid iṣeḥḥan. Ulamma imken aclim-nni n berra ur icbeḥ ara, ad tmuqlem ɣer zdaxel ad tafem ayen iẓiden am tamemt. Ayagi ismektay-aɣ-d akken Ṛebbi ittqellib wid ara yerr ɣer uxxam-is ad ilin yid-s i dayem. Netta ur ittmuqul ara ɣer udmawen-nneɣ neɣ akken nella berra. Ittqellib ul iṣeḥḥan. Ur ɛdilen ara tibexsisin akken ur ɛdilen ara medden. Llan tibexsisin yelhan deg berra, mi ara tent-id-refdeḍ, ad tafeḍ rkan zdaxel. Akken i aṭas medden xeddmen lxir, lameɛna ulawen-nsen rkan zdaxel. Ataya, iteddu-d ass n lḥisab, mi ara yejmeɛ Ṛebbi irkul lejnas ɣur-s, ad iffren ulawen n medden, akken neffren irden, neɣ akken bab tibḥirt ixtir ineɣman d tiẓurin ara yejmeɛ i ustenfeɛ n wat uxxam-is. Ittwakteb deg wawal Ṛebbi, ur ikeččem ara ɣer lǧennet ayen yumsen, neɣ win ixeddmen lekrah d lekdeb, ad kecmen ala wid ittujerrden di tektabt n tudert n yizimer. A leḥbab, Ṛebbi ittqellib lfakya lɛali deg wulawen-nneɣ, ala xaṭer yebɣa ass-nni lḥisab ad aɣ-yawi ad nili yid-s i dayem, ad aɣ-d-yefk tudert n dayem. Lameɛna, ttɛeddayen wussan, iqerreb-d ass-nni lḥisab. Ad tilim gar wid-nni yesɛan ul iṣfan, Ad ken-ijmeɛ Ṛebbi ɣur-s i dayem? Neɣ ad tilim kan d wid icebḥen deg berra, lameɛna rkan deg wulawen-nsen? Ayagi ttusemman d lmumnin lekdeb. Iruḥ-d ɣur-neɣ zik, zik-nni, mmi-s n Sidi Ṛebbi, Sidna Ɛisa, yusa-d s lmeɛmda ɣer dagi, ad yawi ddnub n ddunit-a. Qrib, qrib ad yuɣal Sidna Ɛisa amsellek-nneɣ. Qrib, qrib ad yuɣal Sidna Ɛisa amsellek-nneɣ. Di lebda, Ṛebbi ixleq ṭṭjur ad rren lfakya lɛali, ixleq bunadem deg ṣṣifa-s. Di lebda, bunadem amezwaru ikemmel, ddunit tkemmel, lameɛna d ddnub i yesxeṣren kullec. Lukan imezwura ur ɛuṣan ara Ṛebbi, tili isennanen d ucika ulac-iten deg tibḥirin-nneɣ ass-agi. Ayagi d ddeɛwessu n Ṛebbi ɣef wid inufqen fell-as. Lukan imezwura ur ɛuṣan ara Ṛebbi, tili ulac lfakya yerkan. Lukan imezwura ur ɛuṣan ara Ṛebbi, tili ulac ccum deg wulawen-nneɣ, alaxaṭer di lebda Ṛebbi ixleq kullec ikemmel, iwakken ara yefṛeḥ di lxuluq-is, iwakken lecɣal ifassen-is ad rren lɛaḍima i yisem-is. Tura, ulama aṭas i yella deg ddunit i icebḥen, i yettarran lɛaḍima i Ṛebbi, bunadem ixṣer. Yerna issexṣer ddunit icebḥen i s-d-izzin, alaxaṭer ulac lxuf n Ṛebbi deg wul-is, iqqar ulac Ṛebbi. Bunadem yettarran iman-is deg umkan n lxelq-is, i d-iqqaren ad xedmeɣ ayen bɣiɣ, yettarra kan lfakya ara t-yawin ɣer tmes n dayem, iheggan i cciṭan d iqeddacen-is. Ittili gar wid ittusemman d iɛdawen n Ṛebbi, tteddun ɣer nnger. Lfakya-nsen d lɣucc, ṭṭmeɛ, asker, zzhu, tismin, lferqat, d leḥwayeǧ i ten-yettemcabin. Ɣer talmast n ddunit-agi yerwin, ixeṣren, Ṛebbi iceggeɛ ṛṛuḥ-is am ubeḥri ittsuḍun deg uzɣal ameqqran deg unebdu n lexrif. Win i d-iceggeɛ ittusemma d lmital-is, win ɣef i d-yenna Ṛebbi, issefṛaḥ wul-iw. Iruḥ-d ɣur-neɣ zik, zik-nni, mmi-s n Sidi Ṛebbi, Sidna Ɛisa, yusa-d s lmeɛmda ɣer dagi, ad yawi ddnub n ddunit-a. Qrib, qrib ad yuɣal Sidna Ɛisa amsellek-nneɣ. Qrib, qrib ad yuɣal Sidna Ɛisa amsellek-nneɣ. Abrid amezwaru mi d-yusa, d tamgerṭ-is i d-ifka d lfadi. Yeḥya-d s tazmert n Ṛebbi d tala, akken lḥeqq-nneɣ ad yili. Qrib, qrib ad yuɣal Sidna Ɛisa amsellek-nneɣ. Qrib, qrib ad yuɣal Sidna Ɛisa amsellek-nneɣ. Sidna Ɛisa yusa-d ɣer ddunit ad ixdem snat leḥwayeǧ, ad yessekcem deg wulawen n medden nnefs n tudert n Ṛebbi. Iqreb-d ass mi ara d-yuɣal tikkelt nniḍen s usuḍu icenfiren-is ad ineɣ umcum yugin leslak i d-iwwi tikkelt tamezwarut. Mi ara d-iwet ubeḥri di lweqt-agi lexrif, acu yeḍrun? Lfakya yerkan ad teɣli ɣer lqaɛa, iferrawen immuten, iwraɣen, ad ɣlin diɣen. Ma d lfakya iṣeḥḥan yettaṭṭafen deg ṭṭjur, ad teqqim dinna armi iɛedda bab tibḥirt, ad tt-ijmeɛ ɣer lmexzan-is. Win itthuzzun tnuqlet, sin, tlata iɛeqqayen ttɣiman yusawen, xemsa, rebɛa deg ifurkawen lɛali n ṭṭejra. Ṛebbi yeqqar-aɣ-d deg wawal-is, mazal cwiya ad huzzeɣ ddunit d igenni, ad huzzeɣ leǧnas merra n ddunit, dɣa ad d-yas win ittusemman d amni leǧnas. Ad t-carreɣ imiren axxam-iw s lɛaḍima. A leḥbab, ass-nni n uhuzzu Ṛebbi, imeslayen mebla nnfeɛ ad ɣlin ɣer lqaɛa am iferrawen immuten i d-itteɣlayen mi ara d-iɛeddi ubeḥri lexrif. Wid iṣeḥḥan deg berra kan, am ineɣman yerkan zdaxel, ad ɣlin diɣen, ad ttujemɛen, ad ttuḍeggren ɣer times. Anwa ihi ara imenɛen? Deg lmital-nneɣ, tibexsisin-nni i yettaṭṭafen i yifurkawen ad menɛen. Nutni i iṣeḥḥan ad qqiment dinna armi iɛedda bab tebḥirt ad ten-ijmeɛ ɣer lmaxzen-is. Wid yettaṭṭafen deg Sidna Ɛisa, yeɛni akken yettwakteb, wid izedɣen deg Sidna Ɛisa, netta yezdeɣ deg-sen, ur sɛan acu ara ugaden ass-nni lḥisab, ad rjun kan afus n lexleq-nsen, ara ten-ijemɛen ɣer ṛṛeḥma-ines, anida ara ilin yid-s i dayem. Lweqt mi ara d-yuɣal ɣer dagi, ula yiwen ur izmir ad t-issin. Akkagi issefk-aɣ ad nheggi, ad neddu yid-s d lmumnin. Qrib, qrib ad yuɣal Sidna Ɛisa amsellek-nneɣ. Qrib, qrib ad yuɣal Sidna Ɛisa amsellek-nneɣ. Ad nettraǧu tisin-is s ṣṣber, ad nexdem lebɣi-ines s lefraḥ, nukni d inigan-is s ucekker, alamma iban-d deg usigna. Qrib, qrib ad yuɣal Sidna Ɛisa amsellek-nneɣ. Qrib, qrib ad yuɣal Sidna Ɛisa amsellek-nneɣ. Takumpanit n Lexbar n Lxir tettheggi fell-awen yiwet ddara, ldisk akken qqaren Iṛumiyen. Lameɛna mazal ur tḍehher ara. Ma tebɣam ad tqeblem ddara-agi, ketbet-aɣ, dɣa mi ara tḍehher imken deg ccetwa-agi, wid i tt-issutren ad tt-tqeblem. Attaya ladres-nneɣ. Nuba Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Nezmer ad awen-nceggeɛ diɣen tektabin deg wawal Ṛebbi s taqbaylit, s taɛrabt neɣ s tefransist. Attaya ladres-nneɣ. Nuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ḥessiset kul ddurt ɣef lweqt-agi i Lexbar n Lxir i ken-ittawḍen si Trans World Radio, Monte Carlo, ɣef onde moyenne 205 mètres. Ar ddurt i d-iteddun, ma yebɣa Ṛebbi. Slama.